Уважаемый Айсен Сергеевич, дорогие гости и жители Верхневилюйского улуса, мы рады приветствовать вас на благодатной земле Верхневилюйского улуса, на празднике открытия нового здания аэропорта, который навсегда будет вписан в историю родного района. Сегодня в рамках празднования 86-летия со дня образования Верхневилюйского района в нашем Улусе по федеральной программе развития транспортной системы Российской Федерации открывается новое здание аэропорта. Заказчиком строительства выступает федеральное казенное предприятие «Аэропорты Севера». Работу выполнила подрядная организация Общество с ограниченной ответственностью «Альянс-2005». Ытыктабыллаах бар дьоммут. Саҥа уораҕайы сахалыы сиэринэн туһунан өбүгэбит үтүө үгэһинэн аал уоту оттон уһун буруону унаарытан кырылыы кыынньар кымыһынан арыылаах алаадьынан айах тутан алгыаҕа, алтан чуораан айаҕынан амалыйан арчылыаҕа, айылҕаттан талааннаах алгысчыт Егор Егорович Егоров. Эдьээн киилэхсит төрөн Айыылаах, арыылаах алаадьынан айах туталлан алгыс туманаары этэн инниттэн көрдөһүүлээх үтүө санаатынан үтүктэн диэн тиийэн кэллим. Сиэр сылгы иһинэн сыт таһааран Үтүө санаам күүһэ үрдүнэ халлааҥҥа өрүтэ түттээх буолуохтун. Айан суолугар ананан арыллыбыт алаһа диэн барахсан айаннаан аттынар дьоммор амарахтык сыһыаннас үтүө өттүгүн көрдөр. Кэлэр да кэнэҕэс өттүгэр кэскилин кэхтибэтин үтүө санааҥ өрөгөйдүү туруохтун. Үмөр сүктэр аньыыларым Үнэр кэлэр өттүгэр үтүө өттүн бу сиргэ үмүрүтэн түмүн буа дом дом дом. Дьоро күн дьоһун ыалдьыттара, Үөһээ Бүлүүбүт үлэһит дьоно, сайдам санаалаах сахам дьоно, алгыс баһа сыаланнын, дьол тосхойдун, ууруй олохтоннун, айхал ананнын. Слово имеет глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Үөһээ Бүлүү дьоно-сэргэтэ, күндү доҕоттор, бастатан туран, бука барыбытын Үөһээ Бүлүүбүт төрөөбүт күнүнэн, улууспут төрөөбүт күнүнэн ититик синиэхэ төрөөбүт күнүнэн. Уонна бүгүн бу аэропорт дьиэтэ арыллыбытынан итии синиэхэ эҕэрдэлиибин. Бу дьиэ уһун сылларга үлэлээн, дьон-сэргэ мантан Дьокуускайга, Миирнэйгэ, атын дэриэбинэгэ көтө тиийэн, аан дойдунан бартан үөһээ Бүлүү дьонноро тиийэннэр манна дойдуларыгар төннөллөрүгэр куруук үчүгэйдик көрсө турдун. Дорогие друзья, сегодня знаменательный день, день рождения Верхневилюйского улуса. Мы открываем здесь новое здание аэропорта. Это не только знаменательное событие для Верхневилюйского района, это очень важное событие для нашей республики, потому что это первое здание которое, аэропорта, которое у нас открывается по программе комплексной модернизации инфраструктуры, по федеральной программе, по которой в нашей республике будут в ближайшие годы модернизированы, реконструированы 16 аэропортов. И первый из них вот сегодня у нас как раз по этой программе. открывается здесь, в Верхневилюйске. Я благодарю Министерство транспорта республики, аэропорты Севера, федеральное казенное предприятие за хорошую работу, за организацию работы и то, что вот, несмотря на все сложности, связанные с пандемией, главное сделано, объект аэропорт сам по себе сдан, и уверен, что уже по весне работы все будут завершены. И, конечно же, это для таких населенных пунктов, как Верхний Усть, очень важное событие, потому что аэропорт, для, аэропорт, авиация для Якутии это, конечно, гораздо больше, чем нежели просто объект транспортной инфраструктуры. Это на самом деле связь с землей, с большой землей, это на самом деле очень-очень важный объект. Я рад за Верхневилюйск, я рад вообще в целом за нашу авиацию. Вчера как раз был день работников гражданской авиации. И уверен, что и другие наши аэропорты по всей республике будут реконструированы, построены в установленные сроки. И к 2024 году, благодаря решениям президента страны, который именно по Якутии принимал отдельные решения, и Юрий Петрович Трутнев в этом очень помог, будет реально полностью вся система вот нашей инфраструктуры аэропортовой полностью перестроена, полностью обновлена и приведена в соответствующие уже нормативным требованиям все условия. Еще раз всех с праздником, поздравляю. Слово предоставляется главе муниципального района Верхневилюйский улус район Владимиру Семеновичу Поскочину. Күндү Айсен Сергеевич ытыктабыллаах, Үөһээ Бүлүүлэр ытыктабыллаах ыалдьыттар эһигини барыгытын эмиэ бу биһиги Үөһээ Бүлүүлэр төрөөбүт күммүтүнэн итии-истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна ол бу күҥҥэ таптыырыннары бу аэропорт диэн бу үрдээх тутаах диэбит оппут тиэртэбит хаҥа дьиэлэммитинэн эмиэ эҕэрдэлиибин. Бу фестиваль саҕана бары өйдүүбүт дии бу аэропорт нөҥүө биһиги улахан дойдубутта аан дойдуну сибээстэһэр кыахтаах бу ис суота онон бу оруола бүтүппэт салгыы авиация эмиэ кыра авиация да буоллун улахан авиация да буоллун хайдыа дьаһанылын уонна кэнники атын бу өссө эбии үлэ баран аэропорт баҕар бетоннаах дьиҥнээх аэропорт буолуон сөп диэн тоҕо диэххэ нэһилиэнньэ улаата турар манна муоста тутуллуохтаах бу транспортнай логистиката сүрдээх күүстээх бу Бүлүү бөлөххө кынты булар киин буолан эрэр диэн токуйдуохха онон бу аэропорт уруоллашта улаата диэн саныыбын онон чэ кылгастык эттэххэ барыгыгар бу ситиһиннэн бу кыайыынан хотуннан уонна манна күскүллээбит олохтоох уопсай күскүллээбиттэрэ подрядчиктары кытта уопсай тутулланнар онон барыларын барҕа махтал буоллун биир даҕаны манна улахан маннык кэһии тахсыбатаҕа бытаарыйан тахсыбатаҕа пандемия ичиһин курдук кырдык мэһэйдээтэ да буоллар тим биир биһиги үлэбитин билэбитин бүтэрдибит онон чэ барытыгар дьолу этэҥҥэ буолан баҕарабын баһы болар Заместителю генерального директора по производству Федерального казенного предприятия аэропорта Севера Андрею Сергеевичу Медведеву. Мы много усилий приложили к этому, и в условиях непростых коронавирусных ограничений работа выполнена качественно и в срок. Это является несомненным показателем высокого профессионализма как подрядчиков, так и коллектива аэропорта. Мы обязательно применим полученный опыт на предстоящих проектах комплексного плана модернизации инфраструктуры и вдохнем жизнь в нашу экономику путем обновления транспортной инфраструктуры. Спасибо. Директора общества с ограниченной ответственностью «Альянс-2005» Ахмед Хасанович Дарсигов. Ключ вручается директору Верхневилюйского аэропорта Дмитрию Дмитриевичу Иванову. Здравствуйте, уважаемый Айсен Сергеевич, уважаемые друзья, коллеги, соотечественники. В этот знаменательный день мы, строительная генподрядная организация «Альянс-2005» в лице Аушева Рашида Абдулхалимовича искренне поздравляем всех с открытием аэропорта Верхневилюйск. Выражаем огромную благодарность всем, кто принимал участие в данном проекте, особенно среди местного населения. Огромное спасибо субподрядчикам за вашу помощь и поддержку. 2020 год был очень непростым для многих из нас, но тем не менее мы будем двигаться вперед, работать, созидать во благо Республики Саха-Якутия и во благо будущего поколения. Всем здоровья, счастья, успеха и благополучия. Спасибо. Уважаемые гости, приглашаем вас на экскурсию по новому зданию аэропорта. Главный спецконтроль. Чистая зона Оружейная комната. Стул баралларыгар, хайыы баралларыгар. Онно мен баратын тоқту. Барты эппетте. Аны чөйдүм орду. Барты бу хаңа. Это было комната. Комната для хранения личный досмотр. Оттон пассажирдар бу дальше бараллар. Манна дальше кэлэннэр зала Манна уже кытаһылла. После регистрации. После регистрации манна кэлэн бу урукку курдук онно кылыллыбакты. Манна кэлэн итинэн таххамыт. Аха, массыылабытыгар олоробут. Билим массыылабыт. Үтү күнүнэн Сахамин Иванович, Семен Анатольевич ытык-мааны ыалдьыттар Үөһэ Бүлүүлэр. Бүгүн Үөһэ Бүлүү оройуона төрүттэммит бэлиэ күнүгэр Саха Республикатын айылҕа харыстабылын министерствотын Якут лесресурс судаарыстыбаннай автономнай тэрилтэтин Үөһэ Бүлүүтээҕи салаатын саҥа дьиэтин арыйыы үөрүүлээх түгэнэ үүннэ. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылаллар Саха Республикатын экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатын миниистирэ Сахамин Миланович Афанасьев, Үөһээ Бүлүү бастакы солбуйааччы Семен Анатольевич Михалев, Саха Республикатын Судаарыстыбаннай автономнай тэрилтэ генеральнай директора Дьулустан Иванович Хон уонна Якут лесоресурстардааҕы салааларын директордара. Үөһэ Бүлүү муниципальнай оройуон ойуур баһаарын утары охсуһар үһүс тииптээх пожарнай химическэй станцияҕынан туттарбыт саҥа дьиэтин күлүүһүн туттарарга ыҥырабыт бэдэрээччит ВВК Групп хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ салайааччытын Евгений Данилович Корякина. Күлүүһү тутар Якут лесресурс Үөһэ Бүлүүтээҕи филиалын директора Алексей Владимирович Захаров. Үһүс сирдээх пожарно-техническэй станция саҥа дьиэтин аана арылынна. Сэттэ үйэ тухары үлэлии хамсыы турдун. Аҕыс үйэ тухары айгыраабат аналламмыт диэн алгыс баһын сыаныгын. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Саха Республикатын экологияҕа айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбаларын министригэр Сахамин Миланович Афанасьевка. Востоках Семен Анатольевич, Дьулустан Иванович, Үһэ Бүлүүтээҕи лесничество салайааччыта уонна личный состава, Үһэ Бүлүүтээҕи Якутлесресурс филиалын салайааччыта уонна личный состава бука барыларын Үһэ Бүлүү төрүттэммит күнүнэн итии-истиҥник эҕэрдэлиибин! Ойуур хаһаайыстыбата Саха сиригэр үлэлээбитэ номнуо 83 сыла барда. Бу кэмҥэ биһиги кэккэбитигэр элбэх билиилээх лесоводтар, лесоустроителлэр, Лесничэйдэр үлэлээн кэлэн бардылар. Билигин даҕаны аныгы көлүөнэ лесничэйдэр, лесхоз үлэһиттэрэ, авиалесохрана уолаттара, специалистэрэ, Якутлес ресурс үлэһиттэрэ, специалистэрэ Саха Республикатын ойуур хаһаайыстыбатын харыстыырга, туһанарга көхтөөх, көхтөөх үлэни ыыта сылдьаллар. Үөһээ Бүлүүтээҕи филиал лесничествованный ресурс из Баатсоҕов эмиэ күүстээх филиалбыт уонна лесничество буолар, Үрүҥ Долоһорго буолар, Бүлүү эбэбит кытылыгар сытар ойуурбутун туһаныытын хааччыйыы, ойуур баһаарыттан харыстааһын уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ ойууру туһанан туһаны таһаарыыга үлэ ыытыллар. Россия Федерациятыгар национальный проект чэрчитинэн улахан үлэ ыытылла турар. Бу үлэ кэрчиктэринэн биһиги материально-техническэй базаны сайыннарыыга улахан үлэ ыыта олоробут. Саха Республикатын правительствота Быйыл Дархан Николай Алексей Сергеевич ойуур хаһаайыстыбатын үрдээҕин өйүүр диэн бэлиэтиибит. Быйыл биһиги кэккэбитинэн Арктическай лесопожарнай центры арыйарга туспа быһаарыы таһаарда. Сезоннай үлэһиттэри ыларбытыгар уонна үппү-харчыбыт материально-техническэй базабыт сайдарыгар эмиэ тустаах быһаарыылары ылан биһигини өйүү олорор. Убаастабыллаах коллегалар, бүгүн бэлиэ күн үүннэ. Заказчикка, подрядчикка махталбын тиэрдэбин. Бу саҥа тииптээх каркастай, улахан иэннээх гараж автономнай гараж үлэҕэ киирбитинэн. Бу маннык гаражтар маннык эбийиэктэр киирэ туруохтарын наада. Биһи техникабыт холобур кыһыннары тоҥон турар буоллаҕына, билигин маннык условия үөскээтэҕин уже сылааста туран нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥорон сылы сыл улуустары тохтообокко үлэлии ыытар кыахтанна. Уонна баһаар сезонугар бэлэмнэнэрбитигэр условия үөскүүр. Убаастабыллаах коллегалар, бука барыгытын бу үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, үлэҕитигэр ситиһиилэри! Саха Республикатын экологияҕа, айылҕа туһатыгар уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэристибэтин 2020 сыл балаҕан ыйын 17 күннээҕи 241 сүүмэрдээбит Саха сирин ийэ айылҕатыгар сүҥкэн кылаатын иһин түөскэ кэтиллэр бэлиэнэн наҕараадаланар Алексей Владимирович Захаров. Саха Республикатын экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэристибэтин 2021 сыл олунньу түөрт күнүнээҕи 45 нүөмэрдээх бирикээһинэн өр сыллаах бэриниилээх үлэтин, айылҕа баайын сөпкө туһаныыга харыстааһыҥҥа уонна үксэтиигэ киллэрбит тус кылаатын иһин, Саха Өрөспүүбүлүкэтин ойуурун хаһаайыстыбатын сайдыытыгар кылаатын иһин түөскэ кэтиллэр бэлиэнэн наҕараадаланар Яковлев Петр Валерьевич. Алтыс нүмердээх бэрикээһинэн судаарыстыбаннай экологическай политиканы ыытыыга кылаатын тулалыыр айылҕа эйгэтин харыстыырга киллэрбит үтүөлэри иһин айылҕа харыстабылын бочуоттаах үлэһитэ түөскэ кэтэр бэлиэнэн наҕараадаланаллар Дмитриев Степан Иванович, Балаҕаннаах нэһилиэгэ муниципальнай тэрилтэ кэллэҕинэ филиалга бульдозер бэлэхтиибит. Уонна министерство аатыттан Урал массыына бэлэхтиибит. Күндү Үөһээ Бүлүүлэр биһиги улууспут ыалдьыттара, бастатан туран эһигитини барыгытын улууспут аҕа баһылыга Владимир Семенович Москвичин аатыттан, Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон дьаһалтатын аатыттан оройуоммут төрөөбүт күнүн үөрэ-көтө үллэстэ кэлбиккитинэн итиитик истиҥҥэ махтанан туран эҕэрдэбитин тиэрдэрбитин Бу маннык здание тутуллуон наада диэни биһи эрдэттэн толкуйдаан бу былырыын саҕаламмыт олоххо киллэрдибит. Маннаттан үрүн төһүү күүс буолла биһиги улууспут аҕа баһылыга Владимир Семенович Москачин. Кини бэйэтэ авиалесохранаҕа парашютист десантнигынан үлэтин аҕалаабыт буолан ойуур баһаара диэни этинэн-хаанынан билэн ол өттүгэр бу улахан өйөбүлү биһиги лесничествобыт даҕаны бу ГАО лесресурспут экологиябыт ылаллар. Маны даҕаны оттон биһиги уопсайынан айылҕаны харыстааһыҥҥа элбэх өрүттээх үлэ ыытыллар. Ол курдук биһиги улууска бастакынна аҕалааммыт Бүлүү өрүс күнүн биллэрэн турабыт. Бастакыннан аҕалааммыт улууспутугар, пока улууспутугар баар, халгын күнүн биллэрэн турабыт. Ол курдук бу ойуур диэн бу биһиги сир шарбыт, планетабыт тыҥата буоларын бары өйдүүбүт уонна бары бииргэ үлэлии сатыыбыт. Өй-санаа, кыыллар өттүн барытын биир түмэннэн олороммут үлэлии сатыыбыт. Онон мин махтаныам этэ бу үчүгэй дьиэни тутан биэрбит биһиги бэйэбит үөһээ билибит тэрилтэтигэр Кабров салайааччы Кэрээкин Евгений Данилович кини маны сөбүлэһэн оттон олохтоох киһи үчүгэй хаачыстыбалаахтык маны тутан уонна били наада буоллаҕына туга эрэ били недоделка баар буоллахтан олохтоох киһи буоллаҕына үөрэ-көтө көннөрөн оҥорон биэрэн кыахтаах үчүгэй хаачыстыбалаахтык түргэнник тутан киллэрбитигэр уонна махтанабын бу биһиги лесничествобыт үлэһиттэригэр биһиги уолаттарбыт олох профессионаллар тахса уохтар этэргэ дылы түүн буоллун күнүс буоллун ойуур баһаара диэн буолла даҕаны ойон туран кэлэннэр бары биир ыйга ханаайан киллэрэн кыра эрдэҕинэ улаатыннара иликпитинэ диэн түргэнник умуруорар үлэни ыытабыт уонна биһиги нэһилиэнньэбит дьаһалталарбыт баһылыктара арай биир ыйга санааҕа үлэлиибит. Онон бу эһиги үчүгэй үлэҕит түмүгэр эрэнэммит бу үчүгэй дьиэни киллэрдибит. Үлэҕит өссө тахсыылаах буоллун, ойуур баһаар аҕыйаатын уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр или-эйэни бэйэҕитигэр кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Алексеев Алексей Павлович, водитель КВРСЯ и Якутск Махталлаах Семен Анатольевич, эн киһи тылгар эттир Владимир Семенович биһиги парашютист десантника буолар диэтим. Коллектив аатыттан Поскачин Владимир Семеновичка биһи министерствобыт отраслевой народная знамя туттарбытын көҥүллээн зарплата развития лесного хозяйства Республики Саха-Якутия Семен Анатольевич, убаасталлаах доҕоттор, коллегалар, биһиэхэ бүгүн аамай үөрүүлээх күн. Биһигэ, биһиэхэ тэрилтэлэр бачча үчүгэй тутуу, гараж, биһиэхэ биһи филиалбытыгар хонтуора тутан биэрдилэр. Олох кылгас бириэмэҕэ дии. Кылгас бириэмэҕэ кэпсэтии оҥоһулла. Онно бу местнай тутуу тэрилтэтэ сып-сап тутан биэрбитигэр оттон биһи бастатан туран Владимир Семеновичка мин барҕа махталбын тириэрдэбин, Семен Анатольевичка махталбын тириэрдэбин уонна тутуу тэрилтэтигэр бу барҕа махталбын тириэрдэбин. Бары бары эҕэрдэлээ Ресурс диэн тэрилтэ баар эрэ уулларбакка туох баар лесохозяйственнай мероприятиены барытын барар республика үрдүнэн биһи 222 филиаллаахпыт, 220 үлэһиттээхпит. Онон хас биирдии филиалга ханна эрэ хонтуора баар, ханна эрэ хонтуорабыт суох. Онон манна хонтуоралар баар буолуохтаахтар диэн аты биһи туруорсаммыт Айсен Сергеевич Кобуркурияммыт былырыын хорутах ыламмыт Үөһээ Бүлүүгэ ПХС третьего типа баар буолуохтаах диэн ылынаммыт бу үлэни ыыттыбыт диэххэ Онно көрөн эрэ бу гараж баар, хонтуора баар, үлэһиттэр бааллар. Быйыл республика Хорудаҕынан Айсен Сергеевич Хорудаҕынан үбэ дополнительный штатный единица биэрэхтээхтэр. Ол онно үһэ үлүгэ эмиэ дьон биэрэхтээхпит тракторист, водитель. Онно техникаба ыллыбыт. Бу үһүс сылбыт буолар билигин нас проегынан. Инники икки сылларга туонча единица техника ыллыбыт, онно быйыл төрт единица техника ылыахтаахпыт. Онон этиэххэ наада биһиэхэ инникибит сырдык, биһи күүстээх анааланабыт маннык зданияҕа, маннык контораҕа өссө күүскэ үлэлиэхпит диэн оттон эрэннэрэбит. Онон Республика алтатыгар Алексей Сергеевичка, бу Сахаил Милановичка, онно Владимир Семеновичка биһиэттэн барҕа махталбыт онно үөрүүбүт диэн полный онно биһи маннык здание ылынан иһэммит ылынаммыт техникаба ыламмыт оттон кынаттанаммыт үлэлиирбит эрэ тиийэ буллай онон ол таргытаатыахха үөрэбит көтөбүт онно махталбытын тиэрдэбит. Быйыл 2001 жыллаахха мен сертификат биэрэбин директор филиал директорыгар на лесопожарную технику автомобиль АЦ АЦМ. Коллектив аатыттан бэйэбит бу аччыбарасыммыт үлэһиттэрбит комфортно айан өттүгэр үлэлиэхтээхтэр диэн бу благодарственный тылы кытта бииргэ эмиэ филиалга холодильник бэлэхтиибит. Убастабыллаах Сахамин Иванович, Семен Анатольевич, Руслан Иванович уонна ыалдьыттар, коллегалар маныгы эһигини бу Үөһээ Бүлүү күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Уонна биһиэхэ биһи тэрилтэҕэ коллективка бүгүн икки төгүл үөрүүлээх событие бу көрүҥҥэ курдук киэҥ куоҥ кылаас хонтуора гараж үлэ киирэн отобу күлүүһүн тутан тураммын алдьархайдык үөрэн туран барҕа махталбын тиэрдиэм этэ улууспут аҕа баһылыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа бу объегы үбүлээһинигэр уонна тутуутугар күүс-көмө буолбутугар уонна барҕа махталбын тиэрдиэм этэ оттон биһиги генеральнай директорбытыгар Дустан Ивановичка кини биһи баһылыкпытын кытта биир тылы булан кэпсэтиһэн былааннаан бу объект эмиэ тутуутун барарыгар улахан махталбын тиэрдиэм этэ Семен Анатольевич уонна Александр Ивановичка уонна биһиги бэйэбит институт салайааччытыгар уонна улуус депутатыгар Афанасий Васильевичка Тереховка бу биһиги объекпыт тутуутугар түргэтээһинигэр сүүрүүтэн сүүрэн-көтөн көмөлөһөн сүбэлээн амалаан улахан барҕа көмө буолбуттарыгар уонна мин биир улахан махталбын тиэрдиэм этэ биһиги өтөбүтүгэр Леонид Григорьевич кытта кини манна улууска маны ылыы кэлээт даҕаны биһиэхэ сылдьан бу тэрилтэ тутуллуутугар ааманныгыттан кэситиилэр баралларыгар улаханнык көмөлөспүтүгэр уонна биһиги бэйэбит уруккуттан да бэйэм билэр алтыһар киһим бу Үөһээ Бүлүүтээҕи тутуу тэрилтэ салайааччытыгар Евгений Даниловичка уонна кини эдэр эрчимнээх үлэһиттэригэр ис сүрэхпиттэн улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Оттон биһиги тэрилтэ бачча элбэх техниканы ылбыт дьоннор, бааза, сыалай баазаны туппут дьоннор айылҕабыт көмүскэлигэр, ойуурбут харыстабылыгар өссө төгүл күүскэ таһаарыылаахтык үлэлиэхпит диэн эрэннэрэбин. Уонна үлэлиэхпит даҕаны. Оттон бу саҥа кэлбит техникалары көрөн-истэн уонна бу объекпытын даҕаны үчүгэй туруктаахтык тутан туран өссө даҕаны хайыҥҥа өттүгэр бэйэбит үлэм бириэмэбитигэр ис-тас үлэлэрбитин ситэрэн территориябытын устройство оҥорон көҕөрдөн биэриэхпит диэн эрэнэбин уонна барыгытыгар доруобуйаны ситиһиилэри уонна санаабыккыт барыта туола турдун диэн. Үтүө күнүнэн үтүмэн үйэлэр тухары үс саха удьуора уутуйан үөскээбит. Төрт саха төлкөтө түстэммит айдырыылаах уус аймахтаах, мындыр уран айылгылаах, төрүт удьуор ситимнээх, саргылаахтык сайдар саха тыллаах Үөһээ Бүлүү дьоһун мааны дьоно-сэргэтэ, ытыктабыллаах ыалдьыттарам. Бүгүн олунньу уон күнүгэр архыып докумуоннарыгар олоҕуран, сурукка, бичиккэ киирбитинэн, остуоруйа кэрэһэлииринэн албан ааттаах төрүт сирбит Үөһээ Бүлүүбүт туспа оройуон быһыытынан тэриллибитэ 86 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Саха сирин биир улахан оройуона Үөһээ Бүлүү баай устуоруйалаах, үлэһит үтүөтэ дьоннордоох, барҕа баайдаах, уостубат уйгулаах улуус. 86 сыл устата оройуоммут бигэ туруктаах. Республикаҕа биллэр-көстөр улуус буола сайынна. Күн бүгүн 42 тыһыынча квадратный километр иэннээх сирдээх, хүрбэ бир тыһыынча нэһилиэнньэлээх, 400 араас тэрилтэлэрдээх, ынах сылгы баайдаах Үөһээ Бүлүүгэ үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Үгүс үйэлэри уҥуордаан үүнэн сайдан тахсыбыт төрүт сирбит Үөһээ Бүлүү дьонун сэргэтин түмпүт оройуон тэриллибитэ 86 сылгар аналлаах Дьол уйата Үөһээ Бүлүү дьоро түһүлгэбитин саҕалыыбыт. 2 сүрбэ сыл биһиэхэ Үөһээ Бүлүүлэргэ эмиэ ураты сылааста. Күөн туттар биир дойдулаахпыт Айсен Сергеевич Николаев Саха Республикатын Ил Дарханынан талыллан үлэлиир кылгас кэмигэр улуус социальнай экономическай сайдыытыгар туһуламмыт үлэ хаамыытын тэтимирдиигэ итиэннэ кэлэр сылларга үлэни былааннааһыҥҥа инники хардыылар оҥоһулуннулар. Элбэх былааннаах үлэ тутуу хайысхатынан ыытылынна. Ол курдук Хороҕо 75 миэстэлээх оҕо уһуйаана. Михаил Андреевич Алексеев аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи республикатааҕы лицей-интернат 100 миэстэлээх интерната, Хомустаах нэһилиэгэр сүрбэ миэстэлээх оскуола, Кырыкыйга саҥа хочуолунай, Оҥхойго элбэх хайысхалаах киин дьиэтэ үлэҕэ тулуннулар. Кэнтиккэ спорт саалата, Үөһээ Бүлүүтээҕи аэропорт саҥа дьиэтэ үлэҕэ киирдилэр. Бүлүү эбэни туоруур муоста тутуута бырайыактанна. Дьокуускай куорат водоканал тэрилтэтин кытта үлэ түмүгэр Үөһээ Бүлүүгэ уу ыраастыыр станция саҥардылынна, Кэнтик, Балаҕаннаах, Хоро, Нам нэһилиэктэригэр уу ыраастыыр модульнай станциялар турдулар. Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтигэр Үөдүгэй нэһилиэгэр уу ситимин тардарга концессионнай сүбэлэр түһэрсилиннэ. Кэнтик, Оҥхой, Кырыкый нэһилиэктэригэр бастакы муниципальнай баһаарынай чаастар арылыннылар. Дүллүкү Хомустаах, Үөһээ Бүлүү Куду айан суола аһылынна, Боотулуу көтөрдөөх суола тутуллар. 2022 сылга Саха Өрөспүүбүлүкэтэ төрүттэммитэ 100 сылын туолар. Өрөгөйүн бэлиэтиир ураты эппиэттээх кэмҥэ Олоҥхо ыһыаҕа Үөһээ Бүлүү өҥ сиригэр ыһыллара биһиэхэ улахан итэҕэл, үрдүк чиэс. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Үөһээ Бүлүү улууһа оройуона муниципальнай оройуон баһылыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа. Күндү биир дойдулаахтарым, Үөһээ Бүлүүлэр, ытык мааны ыалдьыттар, Сергей Михайлович, Федосия Владимир Алексеевич уонна да атыттар эһигини барыгытын бу биһиги үөрүүлээх күммүтүгэр кэлэҥҥит кыттыһа олоруугут үрдээн диэн астынан үөрэн-көтөн тураммын бэйэм ааппыттан, дьаһалта аатыттан Үөһээ Бүлүү төрөөбүт күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Оттон бу сыл, 86 сыл диэн, конечно, бу оройуон быһыытынан Сэбиэскэй былаас территориальнай единица быһыытынан тэрийбит тэрээһиниттэн ааҕыллар. 35 сыллаахха оччотооҕу Улахан Бүлүү оройуонун 30 сыллаах тэрийбит булахтарына 5 сыл буолан бараннар табылы хуга бүттэннэр, хатабылы хуга бүттэннэр арааран тэрийбиттэрэ. Ол иннигэр история кэлэлииринэн Үөһээ Бүлүү улууһа диэн былыр-былыргыттан баар улуус Сунтаар, Марха, Үөһээ Бүлүү улууһа, Орто Бүлүү улууһа диэн бааллар этэ. Онтон районирование хаана сирдэри-уоттары туохтааннар быһан оһон хирэскэдии дьаһайаннар ичи оройуоннары төрүттээбиттэрэ. Онон буолана бу дьиҥнээхтик Үөһээ Бүлүү төрүт ыла дьиҥнэн аҕуан алтара сыл буолбатах. Ону эһиги эпкэ диэххитин наада. Дириҥ ис хоһоонноох, дириҥ историялаах дойду буолар. Манна элбэх биис ууһа, элбэх саха дьоно түмсэн, эгин араас сиртэн кэлэннэр, манна уопсай тыл буланнар, буккуһан, саҥа общность бу Үөһээ Бүлэр диэн үөскээбитэ мэлдьэх буолбатах. Онон биһиги билиҥҥи Үөһээ Бүлүүлэр ол былыргы түҥ былыргы дьоммутун барытын сөпкө өйдөөн, ахтан ааһыахтаахпыт диэн саныыбын. Бу күннэргэ, бу күҥҥэ уонна уопсайынан бу биир хомоҕо, биир оройуон буоларбытынан үрдээн киэн туттан уонна элбэх үлэни кыайан-хотон, Биһиги даҕаны дьон эппит, биһиги даҕаны коллектив эппит, биһиги даҕаны сообщество эппит диэн өйдөбүл хайаан баар буолуохтаах, киириэхтээх. Уонна оттон хака омугун омугун туһугар биһиги куруук өрүү киирсэ дьоммут, хакабыт диэни өрө туппут улууспут. Онон муана биһиги улуус хайдара бу хакаму хайдарыгар эмиэ улахан оруоллаах диэн билижих маарабын. Ол курдук аҕыйах ыллаата манна үрдээх киисиннэн Манчаара оонньуулара буолбуттарын бары бэккэ диэн билэбит. Ол гынан ол Манчаара оонньуулара үрдээх үчүгдүк тэриллибиттэрэ, хакам уга барытын түмбүттэрэ диэтэххэ эмиэ буолбатах. Туох баһааҕа киһитэ чолорго телевизор нөҥүө Үөһээ Бүлүү Манчааратын көрөн олорбуттара, үрдээн диэн астыммыттара, хакам уга түмсүүлээх да буолар кыахтаах эбиттэннэр үрдээн диэн дуоһуйбуттара диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон бу кэлэр сылга буолар олоҥхо оонньууларыгар биһиги эмиэ онно сөптөөхтүк бэлэмнэнэн, күүстээх өйөбүлү билэр буламмыт, бэйэбит уолбут Айсен Сергеевич Николаев халайын ытар политикатын өйөөммүт, чэ олоҥхо ыһыаҕын ЮНЕСКО таһымнаах улахан ыһыаҕы үрдүк таһымҥа ыытыахпыт диэн үрдээн диэн эрэнэбин. Онно манна баар халайааччылар, нэһилиэк баһылыктара, депутаттар бары сөпкө өйдөөҥҥүт, туох баар кыаххытын онно барытын урууккут диэн үрдээн диэн онно эрэнэ саныыбын диэн. Эдихмаровын буон оттон бу бүгүҥҥү күн үөрүүлээх бырааһынньыкпытыгар аэропорду арыйааһын буоллун, Дьыккыты диэн компьютер томография балыыһаҕа арыйааһын, Кэнтиккэ спортивный зал арыйааһына, библиотеканы киирэн көрөөһүн, хаҥа заллары көрөөһүн дьи барыта Айсен Сергеевич бэйэтэ сылдьыста. Билигин по тугунан ыксаллаах тугунан ситуацияны манна сылдьар суох. Онон билигин атын үлэтин үлүү барда. Киниэхэ бокуойуох киһи, манна кэлэн пока это биһигини да олоро кыһыах буолла диэн. Гынан маантан манна кэлэ сылдьыбыта да сүрдээх үчүгэй саныахха. Онон Айсен Сергеевич Николаев аатыттан эмиэ эйиэхэ барыытыгар эҕэрдэ сирдэрбин көҥүллээҥ. Үөһээ бүгүннэ. 2000 сыл түмүгүнэн үлэнэн дьолломмут дьоһун дьоммутугар, ситиһиилээх үлэлээх тэрилтэлэргэ, муниципальнай тэриллиилэргэ, ураты тэрээһиннэргэ анал ааттары туттарыыны саҕалыыбыт. Бастыҥ нэһилиэк анал аат иҥэриллэр. Кэнтик нэһилиэгэ муниципальнай тэриллиигэ баһылык Валерий Валерьевич Николаев 2000 сыл түмүгүнэн улууска нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар үрдүк көрдөрүүлэрин иһин бастыҥ нэһилиэккэ 500 тыһыынча солкуобай сууммалаах сертификат туттарыллар. Бастыҥ тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэ аналаат иҥэриллэр Барчахов Семен Ивановичка Үөһэ Бүлүү улууһун Тамалакаан нэһилиэгин Барча бааһынай фермерскэй хаһаайыстыба салайааччытыгар Үөһэ Бүлүү улууһун бааһынай хаһаайыстыбаларын уонна кооперативтарын ассоциациятын бэрэссэдээтэлигэр Бааһыналары чөлүгэр түһэрэн туорахтаах култуураны үүннэриинэн сылгы иитиитинэн дьарыктанар туруу үлэһиккэ тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар киллэрэр кылаатын иһин. Бастыҥ салайааччы анал аат, анал аат иҥэриллэр Корякин Евгений Даниловичка. ВВК Групп хааччахтаммыт эппиэтинэстээх уопсастыба генеральнай дириэктэригэр Бүлүү эрэгийиэнин таас сыбаайаларын пластик түҥнүктэринэн хааччыйар, улууска бөдөҥ тутуулары ыытар балысхан үлэтин улуус общественнай олоҕор көхтөөх кыттыытын иһин. Сыл бастыҥ эриитэ аналаат иҥэриллэр Семенова Юлианаҕа 2000 сылга Боотулу орто оскуолатын кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбит. Билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет зарубежная филология уонна регионоведение институтун студенткатыгар нуучча литературатыгар биир кэлим экзаменын 100 балга туттарбыт. Саха Республикатын Ил Дарханын стипендиатыгар улуустааҕы эрэгийиэннээҕи өрөспүүбүлүкэтээҕи олимпиадалар кыайыылаахтарыгар. Дьиэ кэргэн анал аат иҥэриллэр Нам нэһилиэгин тоҕус оҕолоох ыалыгар Мария Альберт Махаровтарга оҕолорун спорка сыһыарар үлэни таптыырга, саҥа саҕалааһынтан чаҕыйбат инникигэ эрэллээх буоларга иитэр үтүө үгэстэрин иһин наҕарааданы тутар Нам нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Александр Иннокентьевич Кардашевскай. Үөһэ Бүлүү улууһун 85 сылыгар уонна Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах сыл бастыҥ тэрээһинэ анал аат иҥэриллэр норуот айымньытын киинэ муниципальнай автономнай тэрилтэҕэ директор Босикова Алена Константиновна уонна тыа хаһаайыстыбатын салалтатыгар салайааччы Иванов Сергей Иванович Үөһэ Бүлүүтээҕи тыа хаһаайыстыбатын салалтатын сылгыһыттар ассоциацияларын улуус культуратын тэрилтэлэрин көҕүлээһиннэринэн Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ атынан аттаммыт эһэлэрбит, аҕаларбыт суолларын сырдык ааттарын үйэтитэр сыаллаах 75 Дьөһөгөй оҕото кыттыылаах маассабай тэрээһин иһин. Норуоту түмпүт сыл бастыҥ тэрээһинэ анал аат иҥэриллэр. Боотулу нэһилиэгэ муниципальнай тэриллиигэ баһылык Паскачин Александр Семенович Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх 75 сылын көрсө Петр Одурусов тылларыгар, Николай Бойлохов мелодиятыгар Тыыннаахтар умнубат сыллара ырыаны толорууга республика дьонун-сэргэтин биир санааҕа түмпүтүн иһин. Идэтигэр бэриниилээх анал аат иҥэриллэр Иванова Сусанна Дмитриевнаҕа Үөһэ Бүлүүтээҕи үөрэх салаатын докумуону дьаһайааччытыгар 1997 сылтан үөрэх салаатыгар докумуон үлэтигэр чуолкай, ураты кыһамньылаах, бэриниилээх үлэтин иһин. Уруй айхал үрдүк үрдэллэри дабайар, кэлэр кэскили тутар, сайдыы суолун тутуһар Үөһэ Бүлүү үүтү үлэһит дьонугар. Күндү бар дьоммут, Саха автономиятын түс төрүттэспит уһулуччулаах судаарыстыбаннай уонна бэлитиическэй деятелэ, саха норуотун чулуу уола Исидор Никифорович Барахов Саха Республиката экономическай инвестиционнай тутула барҕара сайдыытыгар үгүс кылаатын киллэрбит. Саха Республикатын биллиилээх судаарыстыбаннай уонна бэлитиическэй деятелэ Юрий Николаевич Прокопьев ааттарынан анал бириэмийэлэри туттарыы саҕаланар. Уһулуччулаах судаарыстыбаннай уонна бэлитиическэй деятель Исидор Никифорович Барахов аатынан бириэмийэ ананар Николай Николаевич Еттяновка Баалыкай хааччахтаммыт эппиэтинэстээх уопсастыба генеральнай директорыгар Үөһээ Бүлүү улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар киллэрбит сүҥкэн кылаатын иһин Исидор Никифорович Барахов атынан бириэмийэ ананар. Биллиилээх судаарыстыбаннай уонна политическай деятель Юрий Николаевич Прокопьев атынан бириэмийэ ананар. Родион Родионович Ефремовка, урбаанньыкка, Үөһээ Бүлүү улууһугар тутуу уонна бырамыысыланнас сайдыытыгар киллэрбит сүҥкэн кылаатын иһин. Күндү доҕоттор! 2020 сыл түмүгүнэн улууска уон бастыҥ бириэмийэ хаһаайыттарыгар Уруй Айхал! О, наградаламмыт дьоннору барыларын эҕэрдэлиибин. Билигин учуоттахха награда нашла своих героев тем буолуохтаах. Ким даҕаны манна туох уох барыта коллективно, коллегиально баһарылыбыт наҕараадалар буоллулар. Биһиэхэ куруонук буолааччы. Онон хаама сөптөөхтүк, сөптөөх дьоннор ыллар диэн саныыбын. Уонна оттон өссө төгүл барыгытын бырааһынньыкпытынан, Үөһээ Бүлүү ититик синник хардылыыбын. Туругурдун Улуу Россия! Туругурдун Хакара! Туругурдун Үөһээ Бүлүү! Үөһээ Бүлүүлэргэ уруй! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Үөһээ Бүлүү оройуонун 86 сылынан эҕэрдэлиир Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы Сергей Васильевич Местников. Убастабыллаах Владимир Семенович, убастабыллаах Үөһээ Бүлүү улууһун дьоһун-мааны дьоно-сэргэтэ, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх Үөһээ Бүлүү улууһа төрүттэммитэ 86 сылынан Саха Республикатын правительствотын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итии-истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин. Үөһээ Бүлүү улууһа бүгүн Саха Республикатын улуустарыгар биир инники күөҥҥэ турар, тэтимнээхтик сайдан иһэр, инникитин эрэллээхтик көрөр, экономика араас хайысхатыгар ситиһиилэрдээх биир сүдү уонна киэн туттар улууспут буолар. Манна этэн ылардахха, бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги кэлэн ыалдьыттыыр кэммитигэр Үөһээ Бүлүү аэропорда саҥа дьиэ тутуллан олоххо киирдэ. Кэнтик бөһүөлэгэр спортзал саалата үрдээх сырдык, сылаас, ыраас спортзал тутуллан, манна дьон эт-хаан үрдүнэн чэбдигирдэн олоххо өссө инники эрэллээх буоларыгар төһүү күүс буолар объект тутуллан киирдэ. Ону тэҥэ Үөһээ Бүлүү араас нэһилиэктэригэр элбэх нэһилиэккэ социальнай объектар тутуллан киирэ тураллар уонна инникитин эмиэ былааҥҥа бу инникитин 3-4 сылга эмиэ тутуллан киирэр элбэх объект баар. Этиэхпин баарабын бу 2022 сылга биһи республикабытыгар үрдээх улахан киэҥ суолталаах, киэҥ далааһыннаах тэрээһин буолара турар. Ол курдук республика автономията төрүттэммитин 100 сылын бэлиэтээри саха дьоно-сэргэтэ, Саха сирин олохтооҕо бүтүннүүтэ бары түмсэн, биир сомоҕо буолан бу бырааһынньыгы биһи бары бэлиэтээри олоробут. Ити киэҥ далааһыннаах тэрээһини өйдөөн, өйөөн туран Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев быйылгы Ил Түмэҥҥэ ыҥырыытыгар бу республика автономията төрүттэммитигэр 100 сыл 100 сылын бэлиэтиир үс сүдү улахан биһиги салайааччыларбыт Максим Кириллович Аммосов, Платон Алексеевич Ойуунускай, Исидор Николаевич Барахов ааттарын үйэтитиигэ бэйэтин этин, этиитин уонна идиэйэтин киллэрбитэ. Ол чэрчитинэн билигин Нам улууһугар Намҥа Максим Кириллович Аммосов аатынан культура уонна духовнай дьиэтэ тутуллан эһиил үлэҕэ киириэҕэ. Тааттаҕа Чөркөөх нэһилиэгэр Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан культура киинэ тутуллан олоххо киириэҕэ. Ону тэҥэ Үөһээ Бүлүүгэ Харбалаахха Исидор Николаевич Барахов аатынан культура уонна музей дьиэтэ тутуллан бу олоххо киириэҕэ. Туһааннаах дөкүмүөннэр ылыллан билигин проектааһын үлэтэ бара турар. Биһиги республикабыт автономията төрүттэммитэ 100 сылыгар олоҕуран манна Үөһээ Бүлүүгэ биһиги сахалар биир саамай сөбүлүүр убаастыыр уонна бэйэбит испитигэр олоҕурбут олоҥхо ыһыаҕын тэрийэн үрдүк таһымнаахтык ыытарга бииргэ түмсэн биир сананан үлэлии-хамныы сылдьабыт. Манна мин бэйэм бу республика таһымыгар тэриллибит правительственнай хамыыһыйа председателэ буоларым быһыытынан биһиги улууһу кытта ыкса үлэлээммит министерстволары кытта былаан оҥороммут билигин бу кулун тутар ый бүтүөр дылы бу былааммытын бигэргэтэммит биһиги Үөһээ Бүлүү улууһугар Олоҥхо ыһыаҕа хаһан даҕаны ханна да буолбатах түмсүүлээх, өрөгөйдөөх, дьон-сэргэ санаатын көтөҕөр, Үөһээ Бүлүү уонна Саха сирин бүттүүн норуотун өйө-санаата бары биир санаалаах, биир сомоҕонон үрдүк таһымнаахтык бу биһиги сахалар ыһыахпытын бэлиэтиэхпит диэн бигэ эрэнэбин. Өссө төгүл эһигини бүгүн үөрүүлээх Үөһэ Бүлүү төрүттэммитэ 86 сылынан итиисник исинник эҕэрдэлиибин. Куруутун бу курдук биир сомоҕо, биир санаанан түмсүүнэн инникини инникигэ эрэллээх уонна сайдыыга биир санаанан түмсэн үлэлиэххэйин диэн ыҥырабын. Баһыыбаларын. Саха Республикатын судаарыстыбыннай наҕараадаларын туттарыы үөрүүлээх түгэнэ тосхойдо. Саха Республикатын социальнай-экономическай сайдыытыгар киллэрбит кылаатын, үөрэҕирии наука эйгэтигэр үтүөлэрин уонна өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин иһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын 2000 сыл балаҕан ыйын хүрбэ биир күнүнээҕи 14 сүрбэ төрт нүөмэрдээх ыйааҕынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ бочуоттаах аат иҥэриллэр Саввинова Клавдия Николаевнаҕа, Боотулу орто оскуолатын эбии үөрэхтээһинин учууталыгар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин социальнай-экономическай сайдыытыгар киллэрбит кылаатын, тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үтүөлэрин уонна өр сыллаах үтүө собостаах үлэтин иһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын 2020 сыл бэс ыйын аҕыс күнүнээҕи 12.37 нүөмэрдээх ыйааҕынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх ветеринарнай бырааһа бочуоттаах аат иҥэриллэр Бугулова Людмила Егоровнаҕа Үөһээ Бүлүүтээҕи ветеринарнай управление судаарыстыбаннай бюджет тэрилтэтин начальнигар. Саха Республикатын социальнай-экономическай сайдыытыгар киллэрбит кылаатын уонна өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин иһин Саха Республикатын Ил Дарханын 2000 сыл кулун тутар сүрбэ төрт күнүнээҕи 16-19 нүөмэрдээх ыйааҕынан Саха Республикатын Ил Дарханын грамотата туттарыллар Данилов Александр Васильевичка, Саха Республикатын спордун маастарыгар Далыр орто оскуолатын чэпчэки атлетикаҕа уонна гиирэ спордугар тренеригэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин социальнай-экономическай сайдыытыгар киллэрбит кылаатын доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр үтүөлэрин уонна өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин иһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын 2001 сыл ахсынньы 24 күнүнээҕи 16.04 ыйааҕынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын грамотата туттарыллар Антонов Спартак Николаевичка, Үөһээ Бүлүү улууһун оройуонун киин балыһата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннай бюджет тэрилтэтин фтизиатры бырааһыгар. Саха Республикатын Ил Дарханын 2000 сыл ахсынньы сүрбэ төрт күнүнээҕи 16.04 нүөмэрдээх ыйааҕынан култуура уонна искусство эйгэтигэр үтүөлэрин иһин гражданскай килбиэн туйгун бэлиэ туттарыллар Жендринскэй Михаил Ивановичка Балаҕаннаах культуратын киинэ муниципальнай бюджет тэрилтэтин дириэктэригэр. Саха Республикатын Республикатын Ил Дарханын 2000 сүрбэ сыл ахсынньы сүрбэ төт күнүнээҕи 16.04 нүөмэрдээх ыйааҕынан уопсастыбаннай үлэҕэ көхтөөх кыттыытын уонна өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин иһин гражданскай килбиэн туйгун бэлиэ туттарыллар Николаева Надежда Егоровнаҕа Кырыкый нэһилиэгин Ытык сүбэ кырдьаҕастар общественнай тэрилтэлэрин бэрэссэдээтэлигэр Саха Республикатын Ил Дарханын 2000 сүрбэ сыл ахсынньы сүрбэ биир күнүнээҕи 15 94 нөмердээх ыйааҕынан судаарыстыбаннай бөҕөргөтүүгэ республика социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын уонна өр сыллаах эҥкилэ суох үлэтин иһин муниципальнай сулууспа туйгуна бочуоттаах бэлиэни бэлиэнэн наҕараадаланар Докторова Наталья Афанасьевна, Үөдүгэй нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии сүрүннүүр специалиһа. Эҕэрдэлииргэ сыанаҕа ыҥырыллар Саха Республикатын Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньаҕын депутатыгар биир дойдулаахпыт Феодосия Васильевна Габышеваҕа. Ытыктабыллаах Владимир Семенович күндү ыалдьыттар, ыраахтан чугастан ахтан санаан кэлэр Үөһээ Бүлүүм бары олохтоохторо, манна үөскээбит, улааппыт, киһи буолбут дойдубун юбилей юбилейи чугаһаабытынан, 86 сааһын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бары даҕаны өрө көтөҕүллэн туран элбэх тэрээһиннэри үчүгэйдик манна ыытарбытын, дьон бары түмсүүлээхтэрин, республика бары атын улуустарыгар холобур курдук тутта сылдьабыт диэн. Онтон бу элбэх тэрээһиннэргэ мин даҕатаммын этиэхпин баҕарабын. Быйыл 2019 сыллааҕыта ыыппыт Бүлүү улуустарын үөрэҕин форума диэн иккис төгүлүн ыытабыт. Айсен Сергеевич 19 сыллаахха манна кэлэ сылдьан өйөөн, өйдөөн бу маннык тэрээһини икки сыл буола-буола Үөһээ Бүлүүгэ ыытарга Михаил Андреевич Алексеев олохтообут үчүгэй фундаментальнай билиилээх дьону иитэн үөрэтэн таһаарарга улахан олуктар уонна бу биһи республикабыт үөрэҕин сайдыытыгар инники киэҥҥэ инники хардыга таһаарыахтаах улахан кэскиллээх тэрээһин быһыытынан биһи сыаналыыбыт. Бу тэрээһиҥҥэ быйыл республиканскай комиссия тэриллиэхтээх. Онон Сергей Васильевич бу манна эһиэхэ кэлэ сылдьан бу үөрэхпитин, уопсай сайдыыбытын көрөн-истэн уонна бу инникитин бу тэрээһин өссө далааһыннаахтык, киэҥ ис хоһоонноохтук уонна билигин бу дойдубут үөрэҕин министерствота өйөөһүннээх ыытыллыа диэн эрэннэрэбин уонна итингэ оттон биһиги элбэх сырабытын уурабыт. 2022 сылга биһи республикабыт тэриллибитэ 100 сыллаах юбилейгар Үөһээ Бүлүүгэ Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар диэн бары бары бэккэ билэбит. Мин бэйэм манна кылааппын эмиэ этиэхпин баҕарабын түгэнэн туһанан өр сылларга уонча сылы быһа мин бу республикаҕа Олоҥхо ассоциациятын салайан кэлбитим. Олоҥхо ассоциацията манна бастакы этиитин киллэрэр. Ханнык улуустарга, ханнык сылларга Олоҥхо ыһыаҕа буолуохтааҕын Ононтон онно үлэлээппинэн эмиэ бэйэм бу Үөһээ Бүлүү патриота буоларбынан сибээстээн бу 22 сылга ыытыллыахтаах юбилейнай ыһыах бу Үөһээ Бүлүүгэ барыахтаах диэн этии киллэрбитим. Алексей бу биһиги оттон ассоциациябыт өйөөн Айсен Сергеевич дьаһала тахсыбыта. Онтон быйыл пандемиянан сибээстээн ыһыахтар ыһыҕарыйбыттарын бары бэккэ билэҕит. Ол гынан баран Үөһээ Бүлүүгэ бу юбилейдаах 100 сыллаах юбилейдаах сылга 22 сылга ыытыллара саҕарыйбатаҕа. Онон эмиэ тон этиэхпин баҕарабын бу улахан чиэс, бочуот, именно юбилейнай ыһыах Үөһээ Бүлүүгэ буолуохтаах диэн. Онтон кэлэр сылларга бу Бүлүүнү туоруур муоста тутуллуута, онтон өссө биһиги бэйэбит улууспут сайдыытын кэскиллээх программалара оҥоһуллан биһиги республикабыт, дойдубут сайдыытын кытта Үөһээ Бүлүүбүт эмиэ сайдан үүнэн иһиэҕэ. Оннук олуктар үчүгэйдик ууруллубуттарын бу биһиги биир дойдулаахтарбыт, патриоттарбыт Исидор Бараховтан саҕалаан уонна бу үлэлээн кэлбит, үлэлии сылдьар биһиги улууспут салайааччылара Владимир Семенович улахан кылааттаахтар диэмин өссө төгүл бэлиэтиибин. Уонна эһиэхэ барыгытыгар инниктин даҕаны маннык түмсүүлээх буолуҥ, бары түмсүүлээх буолуоххайыҥ, улууспут туһугар бары үлэлиэххэйиҥ, хамсыаххайыҥ диэмин ыҥырабын. Бары Доруобай буолуҥ, бары дьоллоох буолуҥ. Эҕэрдэлииргэ сыанаҕа ыҥырыллар Саха Өрөспүүбүлүкэтин экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатын министригэр биир дойдулаахпытыгар Сахамин Миланович Афанасьевка. Убастабыллаах Владимир Семенович, аҕа баһылыктар, депутаттар, тэрилтэ салайааччылара бука барыгытын улуус төрүттэммит күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Иккиһинэн, мин эҕэрдэлиэм этэ премияны ылбыт биир дойдулаахтарбын эһи үтүө үлэҕитинэн дьон-сэргэ хайҕабылын ылаҥҥыт, дьоҥҥо эдэр ыччакка холобур буолбуккутун уонна үлэҕитин Эһүлээтинэн киэн туттабыт уонна эмиэ эҕэрдэлиибит. Молодецтар. Бүгүн ойуур хаһаайыстыбатыгар эмиэ үөрүүлээх күн буолла. Владимир Семенович өйөөн улахан база үлэҕэ киирдэ. Болуоссата улахан, кылаас аныгылыы благоустроеннай. Бу базабытыгар биһиги ойуур хаһаайыстыбатынан дьарыктанар үлэһиттэрбит условияланнар үлэлииллэригэр эмиэ төһүү көмө буолла диэн бэлиэтиибит. Бу Владимир Семенович туппут гаражкыт, базаҕыт пустой буолбатын диэн бүгүн коллективка эмиэ илии тутуурдаах кэллибит. Үс единица техника туттардыбыт. Биир трактор, икки улахан массыына. Хаһаайыстыбаҕа, улууска уонна ойуур баһаардарыгар туһалаах буолуо диэн. Бүгүн киирии тылга коллектив бэлиэтээтэ Владимир Ханович үлэтин хаҕалыырыгар парашютист, десантник курдук хаҕалаабыт ойуур хаһаайыстыбатыгар Ону бэлиэтээн тураммыт Владимир Хеменескэ наградабытын коллектив иннигэр бүгүн туттардыбыт. За вклад в развитие лесного хозяйства Республики Саха-Якутия. Эҕэрдэлиэххэ. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарым, бука барыгытынан үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьоллоохтук, хоргулаахтык олоруохха Ил Дархаммыт туруорбут ыалын-хоругун, аҕа баһылыкпыт туруорбут ыалын торугун толоро туруоххайыҥ, дьоммутугар сэргэбитигэр туһалаах буолуоххайыҥ. үрдүкү наҕараадаларын туттарарга ыҥырыллар Үөһээ Бүлүү улууһун дьокутааттарын сэбиэтин председателэ Николай Николаевич Николаев. Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон дьокутааттарын сэбиэтин 2000 сыл ахсынньы 23 күнүнээҕи 17.06 нүөмэрдээх быһаарытынан Үөһээ Бүлүү улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар киллэрбит кылааттарын уонна өр сыллаах үтүө суобастаах үлэлэрин иһин Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо үрдүк аат иҥэриллэр Васильева Федора Алексеевнаҕа Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитигэр, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайыныгар Ороһу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор. Үөһэ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо үрдүк ат иҥэриллэр Николаев Геннадий Алексеевичка Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитигэр Саха Республикатын үтүөлээх тренеригэр үөрэҕириитин физическэй культура уонна спорт туйгунугар чэпчэки атлетикаҕа спордун маастарыгар Тамалакаан уонна Үөдүгэй нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕор. Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо үрдүк аат иҥэриллэр Николашкин Семен Викторовичка физика, математика билимин хандьыдаатыгар, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар, Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын үтүөлээх бэтэрээнигэр үрүҥ көмүс Сигма бочуоттаах бэлиэ хаһаайыныгар. Үөһэ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо үрдүк аат иҥэриллэр Сячиков Михаил Васильевичка Саха Республикатын бэчээтин туйгунугар. Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо үрдүк аат иҥэриллэр Чиряев Семен Николаевичка Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитигэр гражданскай килбиэн физкультураҕа уонна спорту сайыннарыга үтүөлэрин иһин бочуоттаах бэлиэлэр хаһаайыннарыгар Хоро нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор Петр Одорусов тылларыгар, Маргарита Савинова мелодиятыгар «Мен көңүл сахабын» ыллыыр Виктор Новиков. Сахайга бағарбыт бағата, күн сирин китин кэтэспит ырата, бараматай сана көңүл күн олоҕо, чахчы бар сиригэр төрөбүт буоламмын, мен көңүл сахабын. Мен көңүл сахабын, Мен бүлүбүн, Ол иһин кэн тутта сахабын, Тэнэбин. Мен көңүл сахабын, Мен көңүл кибин, Ол иһин бэйэбин дьоллоохпун, Тэнэбин. Сахайга бағар бит бағана күн сирин кетин кәтәсетір ата көңілік көнөр бит биһигиденер бит чапчы бар сиригер өрөбүт боламын мен көңүл сахабын Билебин Олин кен тутта сахабын дэнэбин Мен көңүл сахабын Мен көңүл кибин Олин бэйэбин дьоллоохпун дэнэбин Олин бэйэбин дьоллоохпун дэнэбин Төһө бүлүгүннэн, үрдүк өрүннэн, бахтал барыгытыга. Улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын анал кубога Синтай трактор уонна анал сертификат туттарыллар. Иккис миэстэни ылбыт Боотулу нэһилиэгэ муниципальнай тэриллиигэ баһылык Александр Семенович Поскачин. Улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын анал кубога Синтай кабиналаах трактор уонна анал сертификат туттарыллар. Бастакы миэстэни ылбыт Тамалакан нэһилиэгэ муниципальнай тэриллиигэ баһылык Петр Прокопьевич Иванов. Күндү доҕоттор өссө төгүл кыайыылаах нэһилиэктэри ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн бириэхэйин. Әпче күндү үһэ бүллэр. Бу кэлэр сылы, биир сылы биһиги традиция курдук бу хайаан даҕаны төрөөбүт күн үһэ төрөөбүт күнү билэрээччибит. Былырыыҥҥы сылбыт массовый спорт сыла диэн биллэриллибитигэр ама хомойуох иһин хаҥа массовай айданыстахпытына ити туох булаалар тохтообута барыта. Ол гаммата мир спортка мир какка ситиһиилэрдээхпит. Ол курдук улахан дьоҥҥо Европа чемпиона булбута Прокопьев Богдан күүстээх ол онон моона биир улахан ситиилээхпит Хардаанабыт эмиэ марафоҥҥа ото күүскэ сүүрэн бастаабыта. Онон итинник хора кэккэ ситиилэр бааллар бу спортка. Ол массовый көрүҥҥэ, конечно, оннук баҕарбыт курдук үлэ барбатаҕа. Гынан бу кэлэр сылы биһиги эһиил буолар олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии курдук бу благоустройство уонна инфраструктура сылы диэн билириэххэ диэн эһиэхэ этэбин. Ол аата туох баар бөһүөлэк. ырааһырыыта, субботниктар, биир да бөх ыы суох булааһына, чалбахтары утары суһааһын, бадарааны хуокканааһын, асфальт урааһына, туох баар эргэ дьиэлэр көтүрээһин, хаҥа тутууну тутааһын барыта киириэхтээх. Уонна оттон уубут тардыллыыта быйылгытан саҕаланар, ол эмиэ үрдэ улахан инфраструктурный проект буолар. Онон ити проекттар олох киирдэхтэринэ уонна ити муоста тутуута саҕаланар, эбини турар муоста. Онон быйылгы сылга отой улаханнаахай үөһээ сайдыыта толчок курдук буолуохтаах быһыл. Онтон эһиилгитэ эһиилгитэ отон олоҥхо сыла диэн буолар буолуохтаах арааһа. Онон буолан быйылгы сылбытын итинник диэн билэрихэҥ диэн эһиэхэ этэбин. Сөбүлэһэҕит да суох үөһээ бүллэр. Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыгын 2021 сыл олунньу 10 күнүнээҕи 144 нүөмэрдээх дьаһалынан биллэриллибит инфраструктура уонна благоустройство сылын бэлиэтин тутарга сыанаҕа ыҥырыллар Николай Николаевич Дмитриев улуус баһылыгын бырамыысыланнаска тутууга уонна инфраструктураны сайыннарыыга салайааччыта. 2021 сылга ылыллыбыт Российскай Федерация Саха Республикатын Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһаллара норуот туһугар үлэлиэхтэрэ, инники кэскили түстүөхтэрэ, биир сыалга сирдиэхтэрэ.